Net, lagi nang dyan yan. Yeah, malaking yung manok na yan eh, yung mga ganyang kulay. Malalaking manok yan. Shhh! Doon ka dyan! Ala, ubusin mo karga na yan. Hindi, katay daw to. Ha? Katay na. Kahit latay Dapat to. mo yan, pantubig. Pero, inamin na natin, sinuha na nini. Butas.